Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon po ay samahan nyo ako manguha ng bougainvillea flower at atin pong iluluto. At sabayan din po natin makinig ng Ilocano music. So, tara! At ayun ay nagbaetan ta tsaka mo no kasano ka no sumipnge balagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna ay di bara ay at kuken ka tapnon si katay di unay maila alaem sursurat ko tain ka agbasa ngemno di mapnek tarik na agdayal ka tumawag ka ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kasputi I love you sikalat balag lagip ko Adaak dito'y adakat tita adayunay nagbaetan ta jak amo no kasano ka no sumipnget malagip na ngata no bukod mo tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kasputi I love you sikalat malaglagip ko ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may katanday ta iliw mo bay ang ngayet kasputi I love you sikalat malaglagip ko sikalat malaglagip ko I love you. Dear text-mate, nalipatan na kadi Manuatan sa bali nga
message mo jak itan masumbatan tatoy baterya ket na dead cellsan. Hello, textmate, malipatan ka kadi na ibusen lugkot ka te-textken ka pati allowance ko ket nairaman ka tanu awan lod mo ket pasaan ka. Sorry textmate amendment nga agad adalat ket aduunay ipagkasakulak saan abale ken katagtag trabaho ka mairaman akmet iti masapulak. Text mo kanya magpalagpan ko'y rigna tawag ko ken ka rigna ti agayat iyong sabi di ka ipapananda wenno ayat ka di ipat pagana. Kanya magpalagpan to'y rigna tawag ko ken ka rigna ti agayat iyong kasi di ka ipapananda wenno ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya magpalagpan to'y rigna tawag ko ken ka rigna ti agayat iyong kasi di ka ipapananda wenno ayat ka di ipagpagana. Iyong kasi di ka ipapananda wenno ayat ka di ipagpagana wenno ayat iti cellphone ang nagbaetan ta. pasensya ang lakuman.
Ilog, tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikit din, ag-expire tay SIM card na, aging nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan nga iniw puken ka, ket iti cellphone ta iparik na. Napateken ka, di mas baalan nga iniw puken ka, ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagbigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, iti napateken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagbigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo, iti napateken ka, di mas baalan nga iniw puken ka, ket iti cellphone. Ayatin ka, sikat ng tet, pang arken yuliwa, to'y puso, agmay may saka, ayat ko, patyen na kuma. Kasta nakatuirig na diakun ang makain na gaputa ay ayaten ka nasamit asunata kas kasampit langin ta biag ay ayaten ka. Kasta akmet ipagpateka. Ayan ayat anabukel ka. Lindo kuma mauma.
Agmay may saka ayat ko patyen na kuma Kasta medyan ka Yik-ikis nakatwirik na Diyakun amakait na gapo Taay ayaten ka nasamit asunata kas kasamit langin ta biag ko ay ayaten ka Kasta agmet ipagpateka ayan ayat anabukil ta Pinto uma nasamit asunata kas kasamit langin ta biag ko ay ayaten ka Kasta agmet ipagpateka ayan ayat anabukil ka Pinto uma ayan ayat anabukil ta Pinto uma Idisyakin ka sinirpat niya ko Nagbaliwan ang pinsan lubong ko Di mas baalan ragsak takin ragto Idi at lunik ayat ngayon daton mo Binwangay tani ayat anak no taragsak Nagmaris sa glawlaw ado nga arapan Nga itim tumasangwanan si kaken siya Pagbuligan tantut nam ay ken buligan Itiya at ayun dito'y din nagbiag ko Imadayo It mas bahala na nakasunay nga ilig ko Nalabos nga
kendong mo. Itiyada yung dito'y din nagbiag ko. Dik mas maalam na sunay nga iling ko. Ang darami sikalaeng malaglagip ko. Arala kapit kadang dito'y sidong ko. Nagrigat gayang long distance na ayan. Naisip ko Facebook ka na yung asig-sig ka. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno maret pili ko alalaw sunay. Nagrigat gayang long distance na ayan. Naisip ko Facebook ka na yung asig-sig ka. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno maepet pili ko alalaw sunay. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno maepet pili ko alalaw sunay. Awan sa bali nga ayan ko, no di si kalaeng nga ipagpatig ko. Lapsid hinano mo, ken naglamas mo, di isut pagrukudan, day to'y puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo. Tadin tuisut rasun apang dudog mo, nusum ken gura tabar mo. Tinapod mo ngayon, awan patek tinaglabas, sangwen takit masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Sa bali nga ayat ko, no di si kalaeng nga ipagpatig ko. Lapsid kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukuda, day to'y puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo. Tadim tuisut rasun apang dudog mo, nusum ken gura tabarukong mo. Di napud mo nga ayan,
patig tinaglabas sang wentakit masakbayan arang tay di pagtumpalan di napudno nga ayan awan patig tinaglabas sang wentakit masakbayan arang tay di pagtumpalan sang wentakit masakbayan arang tay di pagtumpalan. Nagsakit arik naen di nakita at sikat at daanin kayan ayan no sikat kumat agsaat pusok ama subsugat baka gustuem ama ida saya awanen sa bali ang mga langon no di sika laeng uayat ko di mo irurumen puso agsang sangit sa sikat pudno apat patkek nagsakit arik naen di nakita asika at daanin kayan ayat no sikat kumat agsaat pusok ama subsugat baka gustuem ama ida saya awanen sa bali ang mga langon no di sika laeng uayat ko di mo irurumen puso agsangsangit kasikat pudno apat patkek awanen sa bali mga langon no di sika laeng uayat ko di mo irurumen puso agsangsangit tasika pudno apat patkek tasika pudno apat patkek yulari ho yulari ho
Nan asyak tayo madayo Kitlikan ayat abun ko Rebeng na lae Ngayon nagbirukin. Kung nagustuhan po ang aking video ay mag-subscribe kayo, i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you! Adakes intar aramide jakmay turet pay ngayon na kuyae panagluana kapukan yaklae jakmay tur no sa sa ngem day tuy tirumbe amuk adakes intaan aramide jakmay turet pay ngayon na kuyaen panagluana kapukan yaklaen Thank you for watching. Please subscribe. Thank you.